Non abang ke jo, tharlon chesik tanglo. Athema, kipi phamang pulo tangte pu manang thanlo mati di. Oh, laso theli ko pulo. Tanta li kachulik dampo pulo te non ada bo. KTM bike pen bale tum scooty pen si vang jo. Lami sen sen la tes. Hala be klo poma jo. Tum belo the pachori lo jo de tanta li be hala kigun elo thali oma jo. O an ke-ong piji se belo bhok ta tanta li ta. Cho ta ke-o. Nai, hani le vlog lo, mesopi le vlog lo jo. Pang lang tho. Lang le tho le. Hello family, good morning. Khobor birta kemesen sana ke di family. Pini pusitame nanglitum aphan puthot vlog sang man pichu lo de ha family. Ha vlog sang man ke kelang pa judo tharang de family, lang me lang nuk sa di. Lapu abang ke mesopi ke le vlog lo han ana chitun vlog lo di. Pisi ke le. Ui. Nang lang un de thalai camera lo. Sa vlog sang chitun de family nang kelang un ha. Hala abang ke hani tun lo, laso duty ke mesopi ke lalo, anke ne duty abang ke jo. Adai ho, jo jagar ko ne duty be. Selet olo ne be. Be, selet le pik tho pini jo. Nalo hani tun aphan an tun be peda be. Nalo abang ke ne ta ne duty chiklem nangpo, la seme a duty chiklem nang duty ta te han. Ne duty chiklem nang ke ne ta. Nalo abang ke ne sitame ne duty ne sai chiklem tanglo jo, pu ke labang jo. Nangsi dom tan jo. Pilo nang eber ahi, keme pathu lok lo lagi. Rothan men me chot lang chonghong nang ke an chotpo. A vlogs abang yang pachitun thar na de family ha. Atum be tanta li cho lok lo jo. Hala bani mun pilo de la ke er vang vang ya. Oi, ring prang lang tho. Prai lo thilo ta chup lo tume chula tanta li chutang de te. Lo thilo ami so do pis la bai pa chi lok lo jo. Kikli me dam ta chap pik pi jo mi so teman ni han ta lo ang bone lo. Tumi bang ke jol hai bhoyam ne thon thon hen ube chor do nangji han hen ube chor pi do ni pune pai han jo. Hen ha ba chor bhoyam do van tel hen ube thap binam ko thon ta jo. Latum be lo the pachori lo jo de tanta li be hala kigun elo thali oma jo. O an ke-ong piji se belo bhok ta tanta li ta. Cho ta ke-o. Non abang ke het uki pon chi tu latum abang ke dia kethor abang he dia kethor dai lo dun bok lo de non ke hot jo. So bhoyam lo chuning ibi hen up lo labang ke, apining hen tu ulang lo si ke lo dunpo. Samos pen englen ui mala harlung kano de ko lai ko ha. Harlung pen mang kap che. Ni jo lagi klu et ilu mati la samos pen ne. Nang tu ne ti le ya. Ni le ti lo si che. Non ba lo the chulu pa. Non ba lo the chulu yo. Non ma ke hen ube thap tang thal jo, hala abang ke tanta li chotang telang jo, hala abang ke lo the chotang lo non ke de. Non abang ke hen ube thap dun tang alo pa ke non abang ke tanta li pon ni thok pa ke non abang ke tanta li lo kilik pidun pa ke. Abang ke ne mun pilo de lake ne ik asu pilo an ke labang ke ne te asu pilo de lake, lake dera pilo labang ke ingleng pilo de. Lason lo hapu ke hen up kechor thai kom um mati di ma lasi di. Netum abang ke hen up kechor thai dolang mati di ma laso aphan di bhoi ya nangkethan pi ya le di. Okay, amen ma chethan nang de to, nang men chethan than nang to. Ne men ke Nasuning Lengpi pulo de. Pare labang ke? Ne men ke Irene pulo de. Kur ta chethan ti ho. Ne kur ke Dira pi ti ai. Tumai jur pipi si kevang lo jo. Aku le chethan ti ti. Laba tan tali chutang te lang yo anta di. Jini awe mati. Dira pi akur he. Chudor de lang he. Luthe pen chutang thai lo an ke-ong pen jo. Laju ita pen lo luthe pen he. Kali butin ta lang jo luthe pen ke do. Sarita lang lapen ho. Sarita lang. O jure cho thai pala tum hai ni se di jo. Halaso tan tali lo he nani lek dampo ke, keponji tha lo tum he di. Jo. Jo. Arong tu plan lo tum he the chota jo. Look at you. Ning kyong le chiruang di ti jurang di ni. Aduh, lu, lu. Non abang ke jo, tharlon chesik tanglo. Athema, kopi phamar pulo tangte pu manang thanlo mati di. Oh, laso theli ko ko. Tantali kachuli dampo pulo te non da bo. Phoi ne, phoi ne de, tharlon ne yo. Abirik pen achar pen angki pen chothuno lata. Samosa, samosa nam dene he. Dak do samosa lapam heno bolai po. Ala achar bipo si chori lo tumi jo. Airim chotang, airim kita lo chue. Ni sabta. Hala ba 14 pernah mo ke. Pinsi la tumi tantali lo lo choyo. Achar pata cholo pa ke la cholo pa mo kide ka polo jo. Asu pata cholo lo thida cholo. Tumap. Abang ke latum abang ke hem kedam potang jo. Labang ke pa mo hen up lapen ke sama tantali hai hai lo hedi. Oi, tata bikang kilom o. Tata pipe tholo tame yo de. Pro ini bang tame dak tovar ani thon ho pucho. De ha family. Anke latum kedam lo jo de. KTM, KTM bike pen bali tame scooty pen si vang jo. Rami sen sen lo latum. Hala be klo poma jo. Da, ano juni ne thon nun ke. Pung lang kang kilo phe oi ha. Kita tha dei. Lasi Vibram family aphan subscribe ik tha, nanglitum like, comment, share pinon dei. Bye bye. Mo an arni kaprek vangthupo. Lasi hedi family pini a-vlog abang ke la-an chotlo, lasi mo puthot next a-vlog along le chetong nang tha. Pen nanglitum labangso channel along kimi lang pote subscribe tha, pen like tha, comment tha, pen share tha. Lasi mo puthot next a-vlog along le chetong nang dei family, tata, bye bye.